Ekj ran! Ekj ran un jäw nich opp, aus wan eene Wand. Hey, komt ran met mie! Hia räd wie äwa, woo wie kjennen met Gott derch daut Läwen ranen. Met junt es Eduard Giesbrecht. Ekj weet wohan. Welkom, Frind. Welkom to daut Wienachtsprogram. Ekj weet nich, wanea jie dit Program hieren, aula woaren, ooda seenen woaren, oba woarschienlich es daut veleicht dicht bie Wienachten, ooda een Stootje no Wienachten. Un fa mie es Wienachten eene scheene Freid. See haud junt meist vejäten, David un Sieglinde un Heidi. Jie sent uk Poat von daut Program. Un waut es fa junt Wienachtstiet? Ooda waut freit junt doaraun? Hab jie irjent eenen Endruck von Wienachten? Veleicht Sieglinde, jieda eena veleicht. Es daut bloos Putzen fa die, Sieglinde? Nä, no. Waut es daut fa die? Fa mie es Wienachten Famielje. Ekj denkj dan emma aun de Famielje. Unja dän Boom sitten, ekj weet, en kolde Lenda sett maun bennen, drinkjt Tee un aules es diesta. Oba wie sent hia en Lateinamerika un daut es met de Famielje toop sennen, daut es Fleesch broden unja dän Boom un eene Henjematte un toop sennen, vetalen, spazieren, Jeschenkje vedeelen, väl äten. Un väl äten, jo. Jo, daut es, soo sie ekj groot jeworden un soo wia fa ons emma Wienachten. Jo, ekj denkj uk Famielje es waut sea scheenet. Ekj weet, ekj hab mie frieha foaken jewenscht, daut ekj dit un daut wudd foadich haben to Wienachten, oba ekj jleew, ekj hab een bät doamet oppjehieet. Okay, daut es un eefach doaräwa nodenkjen, waut es werkjlich wichtich, nä? Un fa mie es wichtich, fa mie es sea wichtich. Sea scheen. Fa die, waut es fa die Wienachten wichtich? Na, ekj jleew daut selwje waut jie aul säden, nich? Daut jeit scheen, dan toopkomen met Famieljes un soo wieda. Sinjen es uk een Deel, maun sinjt väl Wienachtsleeda un soo waut. Un wie freien ons doaraun, daut Jesus jekomen es, nich? Oba de Freid, wie weeten daut emma, soo, daut es nich soo een Wachten aus de Juden veleicht domols jewacht haben, daut de Rada mol komen sull. Fa ons, wie weeten daut, daut hee lang jekomen es. Un wie denkjen doaraun, un wie brucken dan eefach waut, aun waut wie ons freien kjennen. Un eent es doch woll aus Famieljes toopkomen un väl äten. Soo aus doa jesajcht woat, un scheene Schokolad un Churrasco un weet waut aules. Jo. Jo, fa ons, ekj woa aunfangen von ieescht emol, dan woa ekj äwagonen no nu. Oba ieescht emol, aus wie Kjinja wieren, fa mie wia, ooda fa ons, ekj jleew fa miene Breeda un Jeschwista uk aula, fa ons wia daut Jeschenkja. Wie wachten bloos, wie kunnen Wienachten tiedich zemorjes oppstonen un de Jeschenkja opmoaken. Wie stunden eensmol aul Klock 4, Klock 3 opp, om Jeschenkja opptopacken. Lota, aus wie jrata worden, dan wull wie bloos noch soo lang schlopen aus mäajlich. Oba jo, daut wia fa ons waut Grootet. Doaropp wacht wie. Oba vondoag dän Dach, wan ekj Jungs sie, gaunz groot befriet un uk met Jugend väl to doonen hab, fa mie es Wienachten eene Tiet, wua Jugend kaun besonda scheenet erläwen. Scheene Programme haben, uk wada met Äten vebungen, veleicht een Äten toop haben, veleicht waut aunäwen fa eldre Menschen, ooda uk bloos fa de Kjoakj, fa Wienachtsprogram. Un soo, daut es waut jieda eena een bät soo von Wienachten vesteit. Oba waut, ekj jleew, wie weeten aul, oba waut es, wan wie aul doavon räden, waut es Wienachten soo rajcht? Waut es de biblische Grunt von Wienachten? Well, ekj wudd Wienachten en een Wuat nanen doonen. Na jo, ekj saj ieescht aul Famielje, oba daut saj ekj mea aus Tradition ooda, oba daut es uk jäwen. Jo, Gott gauf sienen Sän. Hee haft ons dän jejäft. Hee wort hia jebuaren, jo. Jo, hee kjeem opp dise Ieed un hee wia aus kjlienet Baby opp eemol hia. Un daut es uk eene Tiet, daut wie wada jäwen kjennen Wienachten. Wie kjennen Menschen waut väasinjen ooda wie kjennen de Bootschoft wiedajäwen. Oba ekj denkj, Dezamba es sowieso een Moonat, wua maun väl jeft. Un de Bibel sajcht, jlekjlicha es dee, dee jeft, aus dee, dee äwahaupt waut kjricht. Jo. Un daut sell wie veleicht metnämen, daut wie, wan wie jäwen, sent wie jlekjlich. Gott, dee haft sikj sea jefreit, aus Jesus, aus hee am aus kjlienet Baby opp dise Welt eefach ons schonk. Un hee wist, dee wudd fa ons stoawen motten, daut wia uk sea schwoa. Oba daut ieeschte wia daut een Jeschenkj. Von doa kjemt daut uk, wie haben von Gott daut Jeschenkj jekjräajen. Ekj docht krakjt dise Doag doaraun, wan wie aun Wienachten denkjen, dan denkj wie emma aun aul dise Traditionen, oba dan uk von de Bibel häa, daut Gott haft ons Jesus jeschenkt un soo wieda. Oba ekj docht, daut Ziel, daut Jesus hia opp de Ieed kjeem, daut hee wudd fa ons stoawen, daut hieet sikj een bät oajch, oba daut Ziel wia eefach, daut hee wudd hia hankomen un ons erleesen met sienen Doot. Un dan docht ekj bloos, wiels waut fia wie äwahaupt Wienachten dan soo groot, wan eejentlich dolla waut wie nu wachten doonen es de Doot un Oostren, nä? Oostren, jo. Oba es daut fieren, wan wie mol gaunz ierlich un gaunz oprechtich sent, wie fieren daut nich soo groot, wan Jesus jebuaren es. Wie freien ons, daut hee jebuaren es. Jo. Oba daut Fast es, jleew ekj, väl jrata jeworden aus bloos een jeistlichet Fast. De gaunze Jeschaftswelt, de kulturelle Welt, aul, doa woat eefach sea väl jedonen en de Wienachtstiet, nä? Un ekj jleew, eenje Menschen kritisieren daut foaken sea. Un väle sajen uk, de Datum von Wienachten, daut Jesus aum 25. jebuaren es, Dezemba, daut stemt nich. Dee es dan, dan un waut emma. Ooda daut stemt nich. Fa mie es daut eendoont, wanea hee jebuaren es. Aha. Un mie es daut eendoont, wan de Jeschaften aule äare Sorteos un aulahaunt soo waut moaken. Dee stemmen mie dan bloos noch met aule aun, veleicht fa dit Fast reed to moaken. Un wie freien ons, daut wie kjennen met Famielje toopkomen un äten un soo wieda. Un ekj jleew, daut blift bloos emma wada de Oppfodrunk fa ons, daut wie uk doaraun ons freien, daut Jesus jekomen es. Jo. Mank aul daut Drock un soo wieda, daut wie daut nich vejäten, daut es leicht soo een bät sied jeschowen, nä? Oba daut wie trotzdäm. Ekj jleew daut uk, wan du sajchst, doa sent väle, waut daut kritisieren, daut daut soo sea utjenutzt woat en de Jeschaftswelt un uk aulawäajen, nich? Oba en Werkjlichkjeit jeft je ons daut uk eene Jeläajenheit, toom daut metdeelen. Soo aus du sajchst, toom leewa jäwen aus nämen. Jo. Woo, aha, du, daut es nu een bät Themawechsel, oba woo kjemst du doaropp? Du sajchst ieescht emol, wie bloos aules reed moaken, reed moaken, reed moaken fa Wienachten. Un daut haud sikj een bät dolla toojeloten, Sieglinde. Woo es daut vondoag dän Dach, daut du eefach kaust dolla jeneeten? Daut, soo vestunt ekj die ieescht nich, soo? Jo. Haft veleicht met mien Ella to doonen. Oba ekj jleew, et es daut ieescht emol, daut eena sikj reed moakt fa daut. Oba nu es et soo aus David sajcht, de Freid es mie em gaunzen Joa vedeelt. Dan mott ekj sajen, Wienachten es fein un ekj weet, de Kjinja freien sikj un daut es een feinet Dinkj. Un wie dan uk backen, oba foaken sent de Kuaken aul oppjejäten, bat et de Wienachtsdach es, nä? Dan denkjt eena, ach, nu saul ekj wada, nä, ekj well leewa nich. Daut jeft eene Freid, waut uk opp daut gaunze Joa vedeelt es. Eena kaun soone Wienachtskuaken, dee kaun eena uk em Juli backen, jo, jo, krakjt, krakjt. Oba ekj denkj, eena mott, un ekj denkj, besonda, ekj räd veleicht nu mea vom elren Standpunkt, oba eena mott uk maunchmol äwalajen, woo kjenn wie dise Wienachten werkjlich jeneeten? Waut es daut, waut eenen bliewenden Wieet haft? Un aus ekj nu een reinet Hus hab ooda nich, wan ekj miene Kjinja doamet stress ooda nich, haft veleicht nich een Wieet. Jo, wan ekj weet von ieescht emol, huch, dän 24. Jo. Wie musten tiedich opp, dan rannen un hoakjen un Graus schnieden. Jo. Bie ons schauft wie soo lang, bat de latste Krutsch jefollen wia. Ess. Oba komisch. Daut wia dan aula oppjerieemt, daut wia fein dan, nä? Un daut jinkj daut wia väl Oabeit. Dän 25. saut eena sikj dan aum Hoff un daut jinkj werkjlich scheen. Un waut aundret. Waut denkjst du, David, wan du äwa Musikj denkjst en Wienachten? Ekj weet, ding, ding, dong, ding, ding, dong, soo jeit daut aul emma fuaz, aulewäajen loos, Wienachtsmusikj. Aulewäajen sent dise kjliene Dinjatjes waut sinjen un Well, ekj jleew, wan wie een Fast moaken, wan ekj fa een Fast reed moak, dan denkj ekj aun Musikj. Un wan nich jesungen woat, dan haft hee doa veleicht waut, stalt hee doa een Apparat opp, un waut dan Musikj spälen deit. Soo wie Menschen, un ekj jleew, Gott haft et soo jemoakt, daut es eene Oat, wua wie ons freien. Un daut es Musikj, ooda wua wie onse Jefeelen rutbrinjen, oba een bät rauf, daut wie vetruen Musikj foaken. Okay. Soo, en Wienachten es äwent eene Sort Musikj, waut ekj nich em Juli hieren well. Aha. Dan woa ekj oajch, wan ekj ieescht soo Musikj, Wienachtsmusikj ieescht wan em Joa hieren, dan well ekj nich hieren. Aha. Oba em Dezamba frei ekj mie doatoo. Daut stemt mie ieescht wada aun. Aha. Un väle Kjoakjen haben een besondret Fast dan, dee haben een gaunzen Chor ooda eene gaunze Band, waut sikj doa reed moakt met Wienachtsmusikj. Un ekj jleew, daut es eene goode Jeläajenheit, ons auntostemmen opp daut Fast. Oba, waut saul ekj sajen? Daut es äwent eene Tiet lang un fa daut es daut foadich dan. Heidi, waut bediet fa die, wie denkjen nu aun veschiedenste Themas von Wienachten. Waut denkjst du fa die, waut Dekoration es, ooda utstromen, ooda schmock moaken? Waut denkjst du von soo? Na, väle Menschen doonen hia soone Wautabaulkjes aun de Beem, aus wan daut Schnee es. Jo, ekj denkj, daut pausst äwahaupt nich fa Lateinamerika, wiels wie schweeten hia aun Wienachten. Wie sellen eejentlich uk mol onse eejne Dekoration haben un nich bloos emma aufkjikjen, waut de Europäa daut doonen ooda de Kanadier un de Amerikaner. Na, root un jreen sent veleicht Wienachtsfoawen, maun schmückt daut Hus un soo aus de Glenda aul säd, maun putzt un fäacht un backt. Oba ekj kjan uk väle Famieljes un väle Hiesa, wua nuscht henjt un doa es uk Wienachten. Jo. Aulsoo daut es nich daut, waut doa es, waut dän Unjascheet moakt. Daut es uk nich daut, waut blift. Wiels de Wienachtssachen mott maun ea wajchriemen, dee haben bloos noch Stoff daut näakjste Joa. Oba doa sent aundre Sachen, dee sent väl wichtja. Daut es dit toop sennen un sitten, uk wan doa nich eene Kjarz brent ooda een Tollicht, uk wan maun nuscht dekorieet haft, daut es trotzdäm Wienachten. Ekj mucht de Dekoration waut sajen. Daut es veleicht waut Interessauntet. Na, ekj weet, wie spazieren Stoot trigj, wan Heidi, du brochst ons doaropp. Wie sent daut, wan wie ieescht fa, wua wie eene Sinjagrupp haben ooda whatever, un dee haben uk veschiedne Lichta, wua dee aunhaben. Aha. Dan wudd wie aus Dietsche ons normalerwies oppräajen äwa, nä? Aha. Soo, wiels daut passieet foaken, daut maun sikj dan doaräwa oppräacht, wiels daut lat dan veleicht no de Disco ooda soo waut, daut plinkjat un soo, daut jehieet doa nich aun. Oba Wienachten, doa hab wie aules bunt un Lichta hia un Lichta doa. Dan es daut nich. Aha. Soo, doa haud ekj niemols äwa nojedocht. Daut wie haben dan aul daut bunte doa, un de Lichta aule. Ekj docht, daut wia eene interessaunte Beobachtung, waut du jeefst, daut, jo, wie Dietsche sent daut jewant, daut de Lichta plinkjen. Jo. Jo. Soo haft jieda eena siene Tradition, woo hee Wienachten fieren deit. Un ekj jleew, daut es nich daut Wichtichste, woo wie daut fieren, sonda daut jeit wada no daut, daut wie trigj no de Bibel gonen un daut wie ons freien opp Gott sien Jeschenkj. Un ekj jleew, eena kaun uk soogoa von junk opp de Kjinja soo daut em Gloowen met nentrakjen. Nich, de Traditionen kjennen halpen, kjennen, wan du daut äwadriffst, kjennen veleicht uk jäajen aun, oba wan du daut nich äwadriffst, ekj jleew, Jeschenkje jäwen, scheene Tiet haben, scheenet Äten haben, daut kaun uk met de Famielje toop sennen, kaun aules waut Scheenet sennen. Un fa mie es Wienachten emma waut sea Scheenet. Ekj frei mie opp dise Joarestiet met Famielje, Frind un daut fieren. Un daut well wie die uk wenschen, daut du fieren kaust, oba aun ieeschte Städ, daut du kaust denkjen, Jesus es aus Jeschenkj jekomen fa ons, un lota em Oostren-Tiet, dan storf hee uk fa ons. Un doa sent wie uk sea dankboa fa. Mucht Gott die rikjlich säajnen. Dit Program woat en Bolivien produzieet. Wan du Froagen ooda een Thema hast, dan schriew ons no ons Facebook von Ekran ooda schriew ons een E-Mail no ekran@gmail.com.